Corpus, pars secunda. Word splash. Guess what you think each Latin word means. Humerus. Pedes. Manus. Digiti. Genua. Derivatives. In blue are English, and in red are Spanish words that are derived from or related to the Latin words. Do you know what they mean? Exerceamus. Let's practice. Corpus est. Corpus multas partes habet. Homo corpus habet. Animalia quoque corpora habent. Caput est. Collum est. Brachium est. Crus est. Pectus est. Discamus! Let's learn. Audi! Listen. Caput collo iunctum est. Collum pectori iunctum est. Collum est inter caput et pectus. Brachium pectori iunctum est. Humerus est. Humerus est inter brachium et pectus. Humeri sunt. Manus est. Manus brachio iuncta est. Manus est pars brachii. Manus sunt. Digitus est. Digitus manui iunctus est. Digitus est pars manus. Digiti sunt. Digiti quoque sunt. Pes est. Digiti pedi iuncti sunt. Digiti sunt partes pedis. Pes cruri iunctus est. Pes est pars cruris. Pedes sunt. Genu est. Genu cruri iunctum est. Genu est pars cruris. Genua sunt. Repete. Repeat. Humerus est. Humeri sunt. Manus est. Manus sunt. Digitus est. Digiti sunt. Digiti quoque sunt. Pes est. Pedes sunt. Genu est. Genua sunt. Ubi est? Where is? Ubi sunt manus? Ecce, manus sunt. Ubi sunt digiti? Ecce, digiti sunt. Ubi est pes? Ecce, pes est. Ubi est genu? Ecce, genu est. Ubi est humerus? Ecce, humerus est. Ubi sunt pedes? Ecce, pedes sunt. Ubi est digitus? Ecce, digitus est. Ubi est manus? Ecce, manus est. Ubi sunt humeri? Ecce, humeri sunt. Ubi sunt genua? Ecce, genua sunt. Probatiuncula. Quiz. Pars prima. Pause the video. Draw and label the pictures with the correct Latin words. Pars secunda. Quas partes corporis homo habet? Pause the video. Draw and label the picture with the correct Latin words.